Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing tia anai bri pơdah kơ tơlơi grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng hăng tơlơi lu la tơlơi rŭng răng ta hơdip lăn met wa. Anŭn sing bring mơguah anai tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip, rĭm kring, rĭm anih, rĭm kwar. Ră anai tui ta ƀuh anŭn kah anih kring Phú Yên anai hiư̆m pă ƀing djă bruă kơ pôl đaŏ. Laih dơ̆ng Yuan git gai tơ ñu hiư̆m pă tui ih ƀuh anai. Snăn kâo ƀuh anăm djơ̆ Yuan git gai ôh, tơlơi jih jang phung đaŏ, djơ̆ sa hlăm kring Phú Yên ôh, hlăm jih jang tar ƀar anai. Anŭn yơh kâo mâo chủ đề ñu hlăm čih kơ Yuan ñu laĭ tất cả quan chức trên thế giới đều bị ma quỷ theo dõi và tấn công. Hlăm tơlơi đe ñu laĭ lăn jih jang phung djă bruă kơ kơdrông lông lăn anai msĕ si yang sat kơsiêm laih anŭn kơsung. Yuan pia anŭn theo dõi laih tấn công. Kơ yua tơ kâo djơ̆ hlăm tơm hră ñu čih hlăm 1 Pêtrôs, Yuan pia đe pia Pêtrôs, kơč 5 lăn 8. Anŭn kâo đŏk tơlơi Yuan. Ñu čih tui anai ñu laĭ: Hãy tiết độ và tỉnh thức, kẻ thù anh em là ma quỷ như sư tử rống, đi rình mò xung quanh anh em, tìm kiếm người nào nó có thể nuốt được. Anai msĕ si anŭn djơ̆ sư tử anŭn ñu duah drơi ƀơ̆ng hĭ drơi ôh. Msĕ si phung djă bruă kơnuk kơna msĕ mơh. Lĕ phung djă bruă sang Aê Diê msĕ mơh. Tơlơi anai hrơi ka dua ka ñu ƀuh yơh, kơ nguồn arăng đầu tư. Msĕ si arăng ru kơ sang Aê Diê msĕ si mâo mâo ghế, mâo mâo ban ôh hŏ. Ta đa mâo hră tài liệu ñu pia anŭn, truyền đạo đơn ôh hŏ. Lĕ đa anŭn msĕ si trôm hră Aê Diê anŭn pia anŭn ban tặng thôi ñu sĭ. Mâo. Tơlơi anai anŭn msĕ si kâo ƀuh anŭn hlăm Phú Yên anai hĭn mă plĭ. Ñu dôk ƀuôn Thô thị trấn Hai Riêng. Ñu chức vụ ñu mục sư. Ñu anai ñu lĕ ñu pia anŭn giáo khu Nam Phú Yên. Lĕ mâo čô anŭn, thuộc giáo hạt Nam Phú Yên. Anŭn kâo blơi mă plĭ đôč anai. Ƀiă kâo blơi anŭn các ban trị sự ñu anŭn ƀing ñu anŭn. Anŭn ană prăk arăng phụ cấp kơ phung nao hriăm, kâo nao hriăm anŭn anŭn, do mục sư phụ cấp hrơi anŭn, tức là mâo blơi nao hriăm phụ cấp. Tức là hmla anŭn nao hriăm, tơm blơi tơm mâo tlâo pă blơi nao hriăm, phụ cấp 650. Ƀiă tơ anai hĭn anŭn ƀing anŭn 10 tơm čô anŭn nao hriăm anŭn ƀing quản nhiệm anŭn phụ cấp anŭn prăk anŭn mă čih ƀu brơi ôh. Mă čih. Anŭn ayŏng adơi bơgăl, ayŏng adơi kơna anŭn. Wa mục sư gửi yơh hră. Anŭn biă hră adơi biă anŭn, phụ cấp anŭn. Lĕ anăn phụ cấp. Ƀu mă. Anŭn yơh, Lưu Bình Nhưỡng lĕ, si Lưu Bình Nhưỡng lĕ. Công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Msĕ si phung ñu pia quan chức thế giới anai, samơ̆ trên thế giới anai, ƀuh mơ̆, Việt Nam ƀuh mơ̆. Ñu pia anai, ñu dua anai, ƀuh, răm rô, đài arăng đĭ anai. Tal sa, ñu pia anai Nguyễn Phú Trọng chống, ñu pia tham nhũng. Tal dua, ñu pia về sự đàn áp. Đàn áp. Čang ngă, ñu chống tham nhũng anŭn chống mă, ƀơ̆ng lĕ chống, nhưng mà hlăm anŭn mâo mâo chống đĕ ôh. Vụ lớn nhất, Việt Nam anai hĭn là vụ là ñu pia anŭn, Việt Á, tức là nâng giá của test Covid. Hlăm anŭn Chu Ngọc Anh là nguyên bộ, ñu pia chủ tịch Hà Nội, laih anŭn là Nguyễn Thanh Long, bộ Y tế, nguyên bộ Y tế. Ka anŭn, lĕ adơi anai lŏ, ñu pia anŭn, kơ tơlơi anŭn chuyến bay giải cứu, msĕ si hlăm anŭn, ñu Phạm Trung Kiên là ñu pia anŭn hối lộ 42 tỷ, hlăm anŭn 253 lần hối lộ. Lu ta ƀuh 54 bị cáo. Anŭn yơh, ta ƀuh anŭn djơ̆ mrô anai ôh hlăm Kinh Thánh ứng nghiệm, hlăm Kinh Thánh ñu čih hlăm Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 3 lăn 4, kơdrêč 3 lăn 6. Laih anŭn ñu čih kơdrêč 3 lăn 11, lăn 12. Ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 1 lăn 14, lăn 15. Sĭt tơlơi pă mơ̆n, tơlơi tluh hrip tam trôt ta. Kơ yua dah ta ƀuh tơ anai ñu kơ mâo dua. Tal sa ñu pia ma quỷ theo dõi, ma quỷ theo dõi và tấn công. Tổ phụ của chúng ta tức là Adam Eva lĕ ƀuh mơ̆. Dŏ Aê Diê hrih jing jing laih, hrih jing laih ñu pia anŭn, wơ̆t djam, wơ̆t djam mơ̆n. Ba Adam Eva dŏ tơ anai yơh. Tam tăn ih đăm ƀơ̆ng ôh boh tơ krah war hŏ. Jih jang boh, ană boh kroh tơ iâu gah anai ƀơ̆ng. Ñăk, ñăk. Ƀiădah si ngă, laih tăn kŏt Aê Diê đuaĭ tăm ngă. Ñu ƀuh boh anŭn siam si ngă. Phrâo lĕ ƀơ̆ng wĕ mơ̆ djai lah. Ƀơ̆ng yơh. Mơ̆ng anŭn anai tơlơi soh truh tơ anai. Snăn anŭn phung ƀing quan chức anŭn. Phung mă bruă sang Aê Diê anŭn. Hrơi ñu mă bruă ñu trung tín kơ anai. Dua trung tín, truh dua tlâo thŭn mă bruă trung tín ñu ƀuh anŭn ƀrơ̆ rơngun đang đầu tư, msĕ si đa đầu tư, msĕ si krah sang. Ƀuôn Mây mơ̆, Ƀuôn Mây mơ̆ mơ̆n. Arăng pia Ƀuôn Mây mơ̆ mơ̆n đa. Laih anŭn ƀuôn Hĭ, xã Chư Mta, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk, msĕ si Y Lênh anai. Y Lênh Y Tênh kơ lĕ. Prăk arăng đầu tư brơi kơ ñu djai prăk anŭn, ñu djơ̆ ngă sang ñu. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu pia anŭn. Hlăm Yakơ kơdrêč 1, êlan 14, 15 ñu laĭ. Tơlơi tluh rĭm ih mtrŭt pô, djơ̆ arăng mtrŭt pô. Ih msur kơ tŭ kơ anai. Ih lui kơ tŭ, suyuk kơ tŭ, kơ ƀu ngă ôh. Ñu mă tơlơi tluh rĭm ta. Msĕ či dêh dŏk tơ, ñu pia anŭn, Yuan pia tên đóng tiền. Dêh ƀuh anŭn sĭt ngă. Hrơi tui ăn, dua hrơi tui ăn, tơlơi mĭn tơ ƀă ñu, ñu pia ăn chặn anŭn. Ƀuh, anai anŭn ngă kế hoạch ñu jai dêh dŏk mă bruă anŭn dêh ƀơ̆ng mĕ. Ih ƀuh mơ̆, đơ phung mă bruă anŭn, ñu mă pơ̆k prong sang prong, ƀu djơ̆ tah. Tơlơi anŭn ñu pia, tơlơi tluh rĭm ñu pô, mtrŭt ñu pô. Wơ̆t kơ ƀing mă bruă sang Ơi Adai anŭn mơ̆n. Hră, trôm hră Ơi Adai blŭ anŭn sĭ, arăng kơ tăng đôč ñu sĭ. Đa chuyên anŭn ñu pia trôm hră Ơi Adai, ñu pia anŭn, ñu pia anŭn Kinh Thánh đơn anŭn. Ñu pia anŭn trôm hră đet đet anŭn, pia anŭn truyền đạo đơn anŭn. Laih anŭn jih jang đa lĕ kra sang Ơi Adai, tu sửa, đa lĕ anŭn sĕ si hội thánh mơ̆ mơ̆ lô anŭn. Arăng anŭn čŭp rup sĕ si mơ̆ Yuan pia anŭn mơ̆ luk. Laih anŭn lơbŭ, lơbŭ anai. Laih anŭn hư hoại pơ̆k sang anai. Hư hoại anai, hoa màu anai. Đa lĕ ia lơ̆m trăp tring hmam ten, čŭp rup yơh, gửi tổng hội yơh. Ƀơi ta gửi tổng hội mơ̆. Ƀơi ta prăk ƀu ƀuh. Ñu ƀơ̆ng ñu anŭn. Yơh mơ̆. Anŭn ñu, hlăm Phi-e-rơ ñu pia anŭn, như sư tử rống ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn, ñu pia kẻ thù anh em là, ñu pia là ma quỷ như sư tử rống. Tơlơi anai ma quỷ anŭn, tơlơi mĭn sat drơi. Tơlơi mĭn hưp ham drơi, ƀơ̆ng hĕ, cắt giảm độc ƀơ̆ng drơi. Tơlơi anai lĕ grăp čô. Anŭn tơ anai ñu mơ̆ dua. Mơ̆ dua. Tal sa anŭn, ñu kơsem lăng kơ phung mă bruă sang Ơi Adai, ñu pia theo dõi những, ñu pia là những thành phần mà ƀing ayŏng adơi, ƀing quản nhiệm anai, mơ̆ ta, ƀing thầy truyền đạo anai, hoặc là mục sư anai. Ñu kơsem lăng yơh, ñu kơsem lăng yơh anŭn. Thŭn ka, dua ka, anai kơ lĕ anai anŭn prăk arăng đầu tư, tu sửa sang, mă tŭm thâo ao ñu, prăk arăng brơi hră ñu pia truyền đạo đơn, brơi mă ƀiă, tŭm thâo ao ñu, lu mơnơ̆ng ta thành phần mơ̆n anŭn. Kâo ƀuh. Đối với kâo ƀuh, kâo chứng kiến. Anai kâo yơh, kâo anŭn dah ih ră ruai ta ƀuh lŏm ta, ƀuh mơnuih ta ƀing mơnuih lŏn ala ta ƀu lĕ ôh. Yua ta mơnuih lŏn ala lĕ, ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu kăn thâo krăn mơ̆, kơ ñu tluh kơ tơlơi hmâo ñu ƀơ̆ng yơh. Pơ mơnuih đaŏ, đaŏ mục sư laih anŭn. Hiư̆m pă lĕ tơlơi dŏ sun ngăn mơ̆, ƀôdah tơ anŭn hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu, ƀôdah ñu ai tơlơi anŭn kơ tŭ yua tơlơi đaŏ. Ăt ñu lĕ ñu mă jĕ tơlơi pơmĭn hiư̆m pă. Đaŏ kơ ƀơ̆ng đôč. Ƀơi ai tê mơ̆ đaŏ ôh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh lĕ, Yuan pia rõ ràng. Ƀôdah đaŏ ƀơ̆ng kơ lĕ ană ƀôn sang tơ tui ñu mơ̆ ir hiư̆m pă lĕ. Ƀôn sang anŭn pia anŭn ƀu thâo ôh, kơ ta mluk leh mơ̆n anŭn. Snăn anŭn ta ƀuh. Ta ƀuh lĕ mơ̆ tui sa čô mơnuih kơ ñu sun ngăn hŏ. Sa čô mơnuih dŏ mơ̆ dua mơ̆ tlâo mơ̆ pă. Tui anŭn tui anŭn mơ̆. Anŭn, yua anŭn. Ta ƀuh tơlơi anŭn, tơlơi mplư đôč. Đa mơ̆ thâo ôh wơ̆t tŏ ôh, kâo ƀuh anŭn, đa kâo ƀuh mơ̆, ƀiădah anŭn. Đa mơ̆ mơnuih lĕ ai ñu wĕ, ñu bruă ñu Ơi Adai, ƀiădah Ơi Adai jao drơi, mă bruă anŭn. Ơi Adai jao drơi anŭn, ñu pia anŭn, xử lý anŭn. Ih ƀuh ñu čih lăm 1 Kôrintô kơdrêč 10 lăn 24 ñu lĕ: Chớ ai tìm lợi riêng cho mình, nhưng ai nấy đều, Yuan pia, tìm lợi, ñu pia lợi ích cho người khác, mơ̆ ñu dah lợi ích cho ñu đôč. Ñu čih rõ ràng. Anŭn ta ƀuh lăm Philip kơdrêč 2 lăn 21 čăm ñu lĕ: Ai nấy đều tìm lợi riêng cho mình, chớ không tìm lợi của Đức Chúa Trời, cho Đức Chúa Trời. Mơ̆ Chúa Trời tức là tình yêu thương, či čang ayŏng adơi ôh. Snăn ta ƀuh. Ñu mă bruă, ñu mă bruă, ñu čang lợi dụng đôč. Msĕ si kơnuk kơna cộng sản anai lợi dụng ñu mă chức vụ và quyền hạn đôč. Ih ƀuh lĕ anai hĭn ih ƀuh. Ta kâo lĕ anŭn ih ƀuh yơh. Pô dih anŭn sang Ơi Adai, pô dih khua pơtô, pô khua pơtô kăt. Tơ ƀơ̆ng đôč. Mrâo kơ biă hrơi keng mrâo dih mơ̆n ngă lĕ mục sư. Anŭn thâo, anŭn mă wơr čuh mă ƀơ̆ng mục sư. Anŭn lah. Ñu lợi dụng đôč. Ƀuh kơ lu anŏ kơ ƀuh. Ƀiădah kâo mơ̆ djŏp pioh ôh. Trŭm hră ñu lĕ anŭn, hlăm trŭm hră ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ ñu khăp kơ ayŏng adơi riêng gah. Mơ̆ ñu ƀiădah ñu đaŏ kơ Ơi Adai, khăp kơ Ơi Adai, khăp kơ ayŏng adơi, khăp kơ Ơi Adai ñu lĕ. Ƀiădah ayŏng adơi riêng gah ƀu khăp ôh. Lĕ ôh tơ khăp Ơi Adai ƀu ƀuh dih. Anai kâo tơña ih anai dơ̆ng, ta tui ih ƀuh ta lĕ đaŏ hŏ, wơ̆t kơ mơnuih anŭn. Yua hơget ră anai Ơi Adai lĕ mơ̆ tui ñu anai, ƀing mơnuih hiam tăm lĕ, ƀu hmâo mơnuih hiam, sa dua mơnuih hiam lĕ tañ djai. Pơ ƀing mơnuih tơ sun ngăn, tơ brưh mơhiăt, hơdip sui hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai, tui ih ƀuh. Tơlơi anŭn, mơ̆n ta đaŏ Ơi Adai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn kơ Yuan pia kơ mă thuộc linh, hăm jang kơ hiam kơ ƀu thâo ôh, thâo tiên đoán ôh, tơ anŭn hiam, hiam. Yua dah anŭn jih jang bruă anŭn Ơi Adai ñu sắp đặt jih. Ƀiădah anai hĭn msĕ si Adam Êwa Ơi Adai dưm yơh, ti wơr djam Êđen anŭn. Brơi hmư̆ asăp hŏ, lĕ ƀơ̆ng djŏ hŏ, hmư̆ ôh, tui si čang čang. Snăn mơ̆, jih jang hơdră arăng trŭn, jih jang arăng brơi čang pơm mơ̆ lĕ pơm gŏp jing sa djŏ ôh. Tơ anŭn mơ̆ ñu đĭ mơ̆ ñu pô. Tơnap anai dih ƀuh lah, tơ̆ đĭ ñu pô lah, lĕ pô đĭ ñu pô pô. Yua anai ayŏng adơi ah, bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp pap mơ̆ng tơ ih, mơi yơh lĕ hmâo mơi ruai kŭt ruai lĕ kơ mthưr kơ ană ƀuôn sang pô hlơi mă bruă dua gah. Pô hlơi ngă bruă kơ lŏn ala, pô hlơi ngă bruă kơ phung sang Ơi Adai, brơi ta thâo plih kơ pran jua ta thŭn phang brâo anai. Hiư̆m pă ta mă bruă brơi kơ ană ƀuôn sang ta ñu thâo rơki kơ ta. Anăm ngă ôh bruă kơ hăng tơlơi sun ngăn, hăng tơlơi hil nač, hăng tơlơi ƀuah, hăng tơlơi pul anai, pul adih, tơlơi anŭn pơrơngot kơ ană tring ƀuôn sang ta đôč. Anŭn Jrai New Free pơčih kơ tơlơi gleh met wa, hmâo mơnit mông mơi mơđung tơ, mơnit păng.